Jadi bisa nggak dibakar, bisa dibakar. Obat batuk seperti ini sudah dari dulu kalau di Jawa, karena saya hidupnya di Jawa. Ya, yang saya tak bilang di Jawa, nggak tahu kalau di luar Jawa bagaimana caranya mengatasi batuk saat dulu. Halo, apa kabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini saya mau membahas yang memang tradisional dan sudah turun temurun. Ini sudah ada di sini. Sudah ada apa ini? Sudah ada bahan yang mau dipakai bikin jamu tradisional, bener-bener tradisional dari zaman nenek moyang. Jadi ini saya mau mencampur, yaitu untuk mengobati atau mengurangi, yang pasti mengobati kalau zaman dulu mengobati, yaitu tenggorokan sakit, batuk kering, batuk yang nggak sembuh-sembuh. Itu kalau dulu sering banyak orang yang batuk nggak sembuh-sembuh. Kalau yang sekarang mungkin batuk seperti itu sama teman-temannya dihindari ya, karena mesti dibilang corona. Dan ini yaitu namanya obat batuk tradisional dari mbah saya dulu. Nggak tahu orang lain dikasih seperti ini nggak dulu ya. Kalau saya dulu batuk dibikinin seperti ini. Seperti ini apa Bang? Ini adalah kecap. Kalau sekarang banyak kecap modern, apapun itu kecapnya, yang penting jangan kecap asin atau kecap ikan. Ya. Yang penting ini kecap manis. Jadi dari dulu itu sudah ada orang bikin kecap. Dulu kecap tradisional itu kental banget. Terus ini gelas, ini jeruk. Kalau bisa jeruk nipis. Ya. Ini tak pakai media adalah jeruk lemon, jeruk lemon, banyak airnya. Bagaimana Bang caranya? Nah, kalau dulu saya itu setiap batuk itu saya dibakarkan jeruk. Caranya dibakar jeruknya, dibakar dan diambil airnya, kemudian dicampur ini. Langsung praktek, cekebrot. Ini ya, ini nggak usah dibakar juga nggak masalah. Tapi yang kalau orang dulu dibakar. Ini ambil airnya, peras airnya sedikit bro, nggak pakai alat. Yang penting cukup 1 sendok sebenarnya, 1 sendok makan ya. Udah cukup. Nah ini perkiraan 1 sendok makan. Terus kecapnya seberapa Bang? Kecapnya segini, sesendok teh. Ini ya, jangan penuh-penuh ya, pokoknya sesendok teh lah. Diaduk-aduk kemudian nih. Perkiraan sesendok makan itu sudah cukup. Itu sehari saya dulu dikasih 3 kali. Cukup kan, segini ini sudah cukup. Ini kecapnya tak taruh di sini biar tidak memperlihatkan merek, ntar kena hak cipta. Nih ya. Kemudian diminum ya, diminum. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan dileletkan di sini loh ya, diminum. Bismillahirrahmanirrahim. Kecut, manis. Kalau dibakar jeruknya jadinya ada angetnya. Jadi kalian bisa bikin ramuan seperti ini saat terpaksa nggak bisa beli obat batuk. Maksudnya nggak bisa itu jauh tokonya, ataupun mungkin sudah malam, anaknya batuknya nggak sembuh-sembuh, begini seperti ini ya. Jadi kalau pas terpaksa nggak ada obat batuk, kalau sekarang obat batuk banyak, pakailah ini. Ini tradisional, benar tradisional, dan ini bukan instan. Jadi jangan berharap ini instan. Tapi ketika kalian minum teguk itu beberapa saat, nanti kalian nggak batuk, itu pasti. Jamu tradisional seperti ini, obat tradisional, obat batuk tradisional ini ya, ini emang sudah terbukti kepada saya sendiri. Saat dulu saya batuk dibikini seperti ini, mungkin 1-2 hari sembuh lah. Batuk pilek itu biasanya kan diminumin seperti ini saya sembuh. Karena kalau dulu mungkin ya namanya orang nggak punya uang ya. Jadi orang tua saya itu kalau bilang nggak punya uang, ya memang nggak punya uang. Jangankan uang 100 rupiah, 50 rupiah itu kalau dibilang nggak punya ya nggak punya. Makanya pasti selalu siap seperti ini. Dan kecap seperti ini dulu itu murah.
dulu tuh dibungkus plastik, ditali set gitu loh. Kecap-kecap seperti ini nih ya. Oke teman-teman, jadi kalau kalian atau siapapun mengalami batuk, mulai batuk kan, batuk itu menyerangnya mendadak, dan nggak sempet beli obat batuk jauh dari toko, ataupun nggak punya uang sepeser pun seperti dulu orang tua saya, kalian bisa menggunakan media seperti ini, media jamu tradisional, obat tradisional untuk batuk anak kalian, orang tua, siapapun. Ini cocok karena langsung ke pusat sini, langsung ke pusat batuk, ke sumbernya. Dan nggak tahu ya, jangan tanya zatnya itu, ramuan itu zatnya apa bang, mengandung apa, saya nggak tahu. Jadi saya itu nggak tahu zatnya di jeruk ini kandungannya apa kok bisa menyembuhkan batuk. Tapi intinya saya dulu, ataupun orang-orang Jawa dulu, bukan saya aja, ketika batuk sampai sekarang pun masih banyak yang menggunakan seperti ini. Kecap, jeruk nipis dibakar ataupun nggak dibakar sama, tapi umumnya dibakar. Daripada saya tadi bakar, ini tak praktekin nggak bakar, tapi nggak masalah. Jadi bisa nggak dibakar, bisa dibakar. Ini obat batuk seperti ini sudah dari dulu kalau di Jawa, karena saya hidupnya di Jawa. Ya, yang saya tak bilang di Jawa, nggak tahu kalau di luar Jawa bagaimana caranya mengatasi batuk saat dulu, sebelum ada obat batuk. Jauh dari dokter, jauh dari toko, jauh dari apotek, jauh dari puskesmas misalnya, batuk ya alternatifnya ya ini. Ada lagi alternatif lain, yaitu menggunakan jahe. Tapi yang umum kalau anak-anak itu dibikinin seperti ini, jamu, kecap, jamu obat batuk, kecap, dan jeruk nipis. Kalau dulu jeruk lemon kayaknya belum ada. Jeruk nipis ya. Itu sobat. Jangan lupa, yang menyukai video saya silahkan subscribe. Yang nggak suka, yang nggak subscribe nggak apa-apa, yang penting menonton. Intinya obat batuk tradisional, kecap dan jeruk nipis dibakar, dicampur, diminumkan, bukan instan. Kalian bisa buktikan. Dan 3 kali sehari. Oke, semoga informasi ini bermanfaat untuk kalian semuanya. Jangan lupa, besok lusa saya mau review ini, kopi Troy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.